Burung rangkong. Dia telah mengubah lubang pohon menjadi benteng tahan predator. Ya, itulah yang dilakukan burung rangkong saat hendak bertelur. Sang betina menetap di dalam dan melakukan sesuatu yang sangat aneh. Ia mencabut bulu terbangnya karena dia tak akan butuh itu dalam 2 bulan ke depan. Di saat yang bersamaan, sang pejantan membawakannya lumpur buat betina gunakan sebagai segel pintu. Hari demi hari berlalu, sang pejantan selalu membawakan makanan apa saja yang ditemui buat kekasihnya hingga telur mereka menetas. Namun ironinya, saat proses bertelur ini, jika sang pejantan mati, maka anak sekaligus betinanya juga ikutan mati.